Saludos, mi nomber ta Mark Today, aki na Stern Automotive y awe mi ta presenta na bosnan e Chevrolet Groove nobo, e Chevrolet Groove RS. Bin aki cu mi. Mi ta mustra bosnan e interior di e Chevrolet Groove, unda cu bo ta wak cu e interior aki ta bin cu leather seating, pero tambe cu two-tone color di shinishi y cora. No esey so, bo por wak cu ta bin cu un push start button, cu bo ta start bo auto facilmente, un pantaya grandi cu ta completamente touchscreen, bo tin su cluster tambe cu ta full digital y e ta bin cu un sunroof tambe cu bo por habri ki ora bo desea pa asina aire por pasa libremente den bo auto. Bo por wak tambe cu e Chevrolet Groove ta bin cu LED headlamps, pero tambe ta bin cu e daytime running lamp cu ta duna un toke hopi chic. Y si bo mester combina cu e front di e auto cu bo por wak cu e grill ta bira gloss black, e emblema ta bira preto, e ta duna un toke hopi deportivo. Pero si bo wak e auto tambe, bo por wak cu e color di e auto mes ta bin two tone. E me dak ta bira preto y e spielan ta bira preto pa duna un toke mas deportivo, hunto cu su rimnan cu tambe ta two tone cu ta plata y preto. E Chevrolet Groove tambe ta bin cu motor di 1.5 liter 4 cilinder, pero loke ta hacié great ta cu e ta bin cu turbo engine den dje. Esey ta pone cu e consumo di gasolin pa cu e auto aki ta hopi bon. Y tambe e mantencion, una bes bo trece nos ta take care di bo auto tur ora. Pa mas informacion di e Chevrolet Groove of si bo ke test drive e auto, pasa libremente kina na Stern, na Chevrolet, kina na Tanki Lander, entre 8 or cu 5 or y media, djaluna pa djabièrnè, y nos ta kla pa asisti bo pa un auto nobo.